Governu asina plaka dedikasaun naran eróis ba repetidores kabu submarinu fibra ótika, no lansa primeira instalasaun koneksaun fibra ótika iha Timor-Leste. Serimónia lansamentu ne'e rasik realiza iha estasaun aterrajen kabu Bebonuk, Dili, segunda-feira ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, ohin loron importante ita hotu halibur hamutuk, hodi selebra loron istóriku ida iha ita-nia viajen ba transformasaun sistema dijitál kabu submarinu Sul Timor-Leste. Ida-ne'e la'ós de'it hanesan milestone signifikativu ida iha ita-nia dezenvolvimentu infraestrutura, maibé hanesan testemuña ida ba ita-nia kompromisu ne'ebé boot ba dezenvolvimentu no modernizasaun Timor-Leste nian. Digital transformation. The landing of the Timor-Leste submarine cable system. This is not just a significant milestone in our infrastructure development, but a testament to our unwavering commitment to the development and modernization of Timor-Leste. This morning, the TLSSC is our nation's first submarine cable system. If the experience of other economies is any guide, it will soon attract more cables to land in Timor-Leste and promote economic development and growth, starting with telecommunications and then spreading to other sectors. Xefe Governu informa, programa nonu Governu Konstitusionál nian esforsu mak atu harii ekonomia ida ne'ebé diversifikadu, liuliu foka liu hasa'e infraestrutura dijitál sira, promove dezenvolvimentu sosiál, no hadi'a servisu públiku. Relasiona ho ida-ne'e, kabu submarinu ne'e sei fó dalan ba ita atu fó asesu boot liu ba rekursu edukasaun, hodi apoiu objetivu fornese edukasaun ho kualidade aas ba ema hotu. Iha fatin hanesan, Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Marques Manetelu esplika, hafoin nonu Governu Konstitusionál tomada de pose, iha kedas kompromisu ida husi kompromisu 17 seluk ba tinan dahuluk boa governasaun nian mak konklui konstrusaun no instalasaun kabu fibra ótika, no garante ligasaun internet ida ho kualidade ba sidadaun sira hotu iha territóriu nasionál. No ohin loron 24 fulan Juñu, to'o ona faze lansa instalasaun koneksaun husi Timor-Leste ba Darwin, Austrália, no hein katak, antes tinan 2024 remata, Timor-Leste iha ona internet ne'ebé mai husi kabu submarinu. Ba serimónia lansamentu koneksaun fibra ótika iha fasilidade estasaun ba kabu submarinu nian. Eventu ida-ne'e mak prosesu ikus nian, husi prosesu naruk ne'ebé la'o tiha ona durante tinan 10 nia laran. Dezde tinan 2014, iha kintu governu nia ukun, governu Timor-Leste hatudu ona nia interese ba North-West Cable System, husi fokus nian no hakarak atu halo koneksaun. Iha tinan 2016, governu Timor-Leste asina nota entendimentu ida, ka memorandum, entre governu Timor-Leste no Vocus. Iha tinan 2017, governu Timor-Leste ho Vocus asina akordu ida hanaran Option Agreement. Prosesu ida-ne'e kontinua ho asina deklarasaun konjunta ba kooperasaun bilaterál iha dezenvolvimentu projetu TLSSC. Iha tinan 2020, FIT ba TLSSC nian konklui no iha dia 31 de maio 2022, governu asina kontratu ida ho Alcatel Submarine Network, ka ASN. Hafoin nonu governu konstitusionál toma pose, iha kedas kompromisu ida ne'ebé horibainhira ha'u hato'o iha Portu Dili, kompromisu nonu governu nian, hosi kompromisu 17 seluk ba tinan dahuluk governasaun nian maka konklui konstrusaun no instalasaun kabu fibra ótika, no garante ligasaun internet ida ho kualidade ba sidadaun sira hotu iha territóriu nasionál. Ohin, ita to'o ona ba faze ida-ne'e hodi hahú lansa instalasaun ka koneksaun husi ne'e ba Darwin. No hein katak antes 2024 remata, ita iha ona internet ne'ebé mai husi kabu submarinu ne'ebé ready for service. Ko'alia kona-ba kapasidade ka velosidade internet, kabu submarinu ne'e dezeña atu bele fornese internet ho kapasidade transfer dadus ho 27 terabit per second, ka 27.000 gigabit per second, entre Timor-Leste no Austrália. Se karik bele kompara, bazeia ba estimasaun Autoridade Nasionál Komunikasaun nian, ANC, oras ne'e daudaun, iha ita-nia utilizasaun internet iha Timor-Leste por volta 20 to'o 30 gigabit per second. Entretantu, kabu ida-ne'e ho kilómetru 607, ne'ebé inklui ho repetidór hitu no iha branch unit ida, ne'ebé dedikadu ba Greater Sunrise no ba repetidór sira. Ita fó ona naran husi ita-nia erói no mártir sira. Nia dehan, kona-ba kapasidade ka velosidade internet kabu submarinu ne'e, dezeña atu bele fornese internet ho kapasidade transferénsia dadus ho 27 terabyte por segundu entre Timor-Leste ho Austrália. Entretantu, kompara bazeia ba estimasaun Autoridade Nasionál Komunikasaun nian, oras ne'e daudaun Timor-Leste nia utilizasaun internet por volta 20 to'o 30 gigabyte por segundu. Reportajen Epifania de Carvalho, Matias da Costa, Televizaun Timor Post.